Sunparnak ding ah cu Atu chan chan ṭhalo chung hin kannih cu luatter awkah Pathian kan fa duhnak hmul in Khrih cu kan sualnak caah ai pe. Pathian cu zungzal dong loin sunparnak pe ko seh. Efesa a ngan pakhat a hme palinak ṭhiamṭhiam. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang. Cucaah a hmaiah thianghlim te le soi awk um lo tein kan um awk a si. A me pasarihnak. Jesuh Khrih thisen thawngin kannih cu thiamcotermi, ngaihthiammi, tlenmi kan si. Cathiang kan relmi kan dihlak ah Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. Zing caan ah hi bantukin caan ṭha cung sunglawi kan hman khawhnak hnga ding ca nunnak ngamnak a kan petu, ṭhawnnak a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah nan sinah ka dir khawh nakhnga ding caah nawl ngeitu, ṭuanvo ngeitu Khrihfa upa caan a ka petu nan cungah kai lawm tuk in khan rianṭuantu nan dihlak tuzing caan ah Bawipa rak thangṭhatmi fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cathiang kan rak relmi ah khan Bawipa nih Paul nih a chimmi cu Pathian nih zungzal khua rak khan cang i a fale hna sual ah kan rak tluk te lai dingmi le khamhnak kan rak khat te lai dingmi kong hi Pathian nih van le vawlei ser hlan in a rak timhtuah cangmi a si ti kha hika hmun ah fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah Paul nih a rak chim zungzalmi cu Jesuh Khrih vawlei ah a rak rat lainak kong le vailam cungah a thih lainak kong le cun a thawh ṭhan lainak kong kha Korin kuat khat a ngan pahnih a me pasarih zong a rak chim i Peter kuat khatnak a ngan pakhat a me pakul zong a rak chim i cuticun Timote kuat hnihnak a ngan pakhat a me pakua zong a rak chim i cu zeidah a si kan ti cun van le vawlei ser hlan in caan hram thawk hlan in kannih cu Khrih chungah Khrih thisen thawngin Khrih vailam cung a thihnak thawngin khamhmi tlanhmi thimmi kan si ti kha Paul nih voi tampi a nolhmi kha kan hmuh a si. Tuzing ah thawngṭha pali nih a chim tawnmi Jesuh Khrih kong hi tawi tein kan zoh hna usih law Matthai nih Jesuh Khrih kong a rak ṭialnak ah hin chiandeih bantukin a ṭhawngmi pa a si. Amah cu a liannganmi siangpahrang a si. Judah mi caah Pathian nih a pekmi a si i Judah siangpahrang chiandeih bantukin a ṭhawngmi pa a si ti kha Matthai nih a rak ti tikah hi Matthai hi Thiang Thlarau nih a rak hmuhtermi, Thiang Thlarau nih a rak hngalhtermi cu Israel mi hna nih zeitindah Messiah siangpahrang an cohlan lai i Jesuh Khrih na chiti a thukmi hi pa hi kan siangpahrang a si ko ti zeitindah an cohlan lai ti kha Matthai nih tampi Judah mi a rak cawnpiak hna kha kan hmuh. Cucaah vancung pennak vancung pennak tiah a rak ti lengmang i cu vancung pennak cu Baibal catang le cakuat dang kan zoh si ahcun kum thong ram pennak Millennium Kingdom kan timi kha a si. Amah Jesuh Khrih nih khan a ṭhawngmi Messiah nih khan kum thongkhat chung kha Israel mi kha taksa bak in uk hna lai i a pen hna lai i zawtnak fahnak thihnak um ti lai lo timi kong kha ṭha tuk in a cawnpiak hna i tahchunhnak hi nga surin cu kan khuh tikah nga a ṭhami kan thim a ṭha lomi kan hlonh ti bantuk pawl a chim. Cun thlaici tuhnak banabia le cawnpiak hna cu bantukin thuhmi lung man sung bantukin a cawnpiak hna a donghnak cun cite le ceunak bantuk in a cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw Israel mi nih Messiah a si ko, kan khamhtu a si ko ti an rak cohlang kho hrimhrim lo. Cu tikah Mark nih a van thawh vemi cu hi pa hi Israel mi ca lawng si lo. Zeiruang kan ti si cun vawlei mi hna ca a rak ra i a bik in Jentail mi hna ca zong a rak si ve ko hi ta. Kanmah Judah phun 12 ca lawng si lo. Jentail mi hna ca zong a si ve. Zeiruang kan ti si cun amah cu a ti rianṭuantu pei si cu a ti. Rianṭuantu pei si cu a niam bikmi sal bantukin a rak ra i rian a ṭuan i cucaah cun keimah cu midang rian ṭuanpiak dingah ka rak ra bik si. Keimah hi ka rian ṭuanpiaktu dingah ka rak ra lo. Nanmah rian ṭuanpiaktu dingah ka rak ra tiah bia kan ti cu. Mah ca cun kanmah Israel mi ca lawng si lo, vawleicung mi vialte hna caah hin rian a ṭuantu pa a si tiah a rak ti i amah cu sal a si cawtum bantukin rian a ṭuanmi si tiah Mark nih a rak ti. Luka nih cun a si hi pa hi minung a si, Pathian minung a si, a tlingmi pa a si. Mi vialte ca a rak si i mi vialte khamhtu dingah a rak rami pa a si. Mi vialte ca khamhtu dingah a rak rami a si. An ti. I amah cu a zummi paoh kha a zaangfah hna ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mi vialte ca khamhtu dingah a rak ra natein a zummi lawnglawng kha khamh an co i a zummi lawnglawng kha a zaangfah hna ti. Hallelujah! Cucaah cun zumhnak kan ti te a si. Tuzing caan ah thisen ṭhawnnak tiah tlangtar in tawite chim ka duhmi a si caah cucaah cun zeidah a rak kan cawnpiakmi si tikah hi gospel pali hna nih Jesuh kong an hmuh ning te kha a tawinak tein kan chim ta ka duh. Johan nih cun a si amah cu vancung in a rak ummi mana vancung in a rak tlami nunnak changreu nunnak cerhti Pathian fapa a si. Cucaah cun cu Pathian fapa cu hika hmun ah vawlei a rak rat tikah hin Luka nih a rak chim bantukin a zummi ca paoh khamhnak a rak khamhtu a rak si i cu khamhmi hna vialte cu Khrihfabu tiah church tiah auh an si i cu hna vialte hna cu thlarau lei in zungzal nunnak an neihnak ding ca lawng si loin nifate an nunnak ding caah fimchimtu lamhruaitu a pa a si ee ti kha hika hmun ah Johan nih cun a kan chim vemi a si. Tuzing caan ah Gethsemane dum in Calvary tlang karlak te khi tawi te chim ka duh mi si. Khi a pung te khi nan van hmu lai i Khika zawn ah khin van zoh u law khika le khin Gethsemane dum tiah aa ṭialmi te khi na hmuh lai. Gethsemane dum hi Olive tlang chungah ummi dum pakhat hmunhma pakhat te a si. Jerusalem i nichuahlei kap ah a si. Kilometer 3 a hla. Cuka ah cun dawkaw zanriah i khuan kilo 3 a hlami cun thlacam ah an va kal cu. Cuka khi Gethsemane dum khi Bethlehem le Bethany, Jericho le Bethlehem kalnak lam thlanglei ah a si. Cu Olive tlang ah nichuahlei tlang ummi cu Olive tlang chungah dum nganpi um i cu dum chungah cun nelrawn pakhat te um i cu Gethsemane ti a sullam taktak cu zeidah a si kan ti si ahcun chiti asiloah mitsur zu tinak a si. Cu mitsur zu chiti an rialnak seh an chiahnak hmun hmun rawn ka te kha Gethsemane ti auhnak si. Gethsemane ti cu chiti si lo si le mitsur hang tinak si ko. Cu caah cun cu olive tlang i dum nganpi chungah cun mitsur hang olive chiti an rialnak hmun rawn ka te kha Gethsemane ti auh si. Cuka ah cun Jesuh Khrih kha thla a va camnak a si. Cucaah cun hika zawn te ah La fate cit in Jesuh Khrih nih upatnak sunparnak a rak hmuhmi kha vawlei ah kum thum rian a rak ṭuan chungah khin khi ni ni khat te lawng lawng kha a rak si. I la hi khika khan a Bible tak nan rel khawh lo zongah bung ti ko seh law a pungsan hi van zoh tuah lo mu. Mi hi la hi Bible caah Zekhariah zong na rak chim cang, prophet pawl zong na rak chim cang, Salm cauk zong ah na rak chim cang. Na zoh lo la khi a ngawng bakin a meipul tiang khi a nakmi zungli ko in a kal i a meipul tiang kha a nak dih. Cun a sum khi a nakmi zungli ko in a rek i hika a liam tiang khi a nakmi kan a rek. I khikhi Bible thiamsang pawl hna nih Jesuh Khrih lala kong hi an zoh tikah vailamtah hmelchunhnak si ti kha fiang tein an. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih van nek rih ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih la fate hi zeiruang dah a rak cit kan ti si ahcun a nu pachung in a rak chuah hlan ah Bethlehem khua milur i an rak kalnak khan a nu nih a rak cit cang. Hi la hi a nu nih a rak cit cang. Cucaah cun Jesuh Khrih hi Deuteronomy chungah, sorry, Genesis in Deuteronomy karlak ah Moses nih a ṭialmi cauk chungah siseh, Salm cauk chungah siseh, prophet hna nih an rak ṭialmi cauk chungah siseh, Jesuh Khrih hi vawlei ah a rak chuak lai i vawlei ah sal bantukin rian a ṭuan lai i vailam cungah thihnak fak bik a rak tong lai timi hmelchunhnak hi hi la fate hin a rak lang cangmi si tikah fiang tein Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cun van nek ṭhan rih law hihi Jerusalem in Jericho sorry Bethany khua in Jerusalem khua a luhmi kha a si. Mah ni te lawnglawng hi Hosanna Hosanna tiah an rak au i Bawipa atu kan khamh tuah kan khamh tuah tiah Hosanna ti thangṭhat si lo cu Hosanna ti cu atu ah kan khamh atu ah kan khamh ti si. Zeiruang ah dah atu ah kan khamh atu ah kan khamh tiah an rak ti ti si cun Zekhariah an pakua hme pakua khan ṭha te Zekhariah rak ṭialmi cu nanmah an khamhtu dingmi hna nanmah an luattertu dingmi hna Pathian Fapa Messiah Jesuh Khrih kan timi Pathian chiti thuhmi pa cu la fate cit in Jerusalem khua a rak lutmi pa kha a si te lai ti kha Prophet Ezekiel nih sorry Prophet Zechariah nih tuante ah khan BC 600 700 khan a rak chim chung cangmi kha a si. Cu tikah ruahlo pin Jesuh Khrih cu ai chok ai vak lengmang ko, misual mi he hna tlong leng lengmang ko, mah ti khan a um mizaw mi hna sinah mah ti khan a vak vai lengmang mi Jesuh Khrih kha ruahlo pin la fate cit in Jerusalem khua a van luh tikah khan Israel mi hi biakam hlun a bai hak timi an si. Prophet bia vialte a thei dihmi an si. Moses cauk vialte a thei dihmi an si tikah eh ziah kan prophet nih a rak chimmi Zekhariah nih a rak chimmi nan Messiah cu nan ca khamhtu ding pa nan ca luatnak an petu ding pa cu la fate cit in pei Jerusalem ah rak lut lai ti kha mah ca cun amah hi si amah hi kan khamhtu ding cu a si amah hi Messiah cu si ti kha fiang tuk in Israel mi vialte nih hngalh khan Hosanna Hosanna atu ah kan khamh atu ah kan khamh an ti. Mah lio cu Rom ralkap nih an rak lio hna si an rak thah hna i an rak hrem hna i sal an rak tlaih hna i a rak har tuk i annih nih an ruahmi cu atu i kan chimmi vancung pennak kan timi kum thong ram pennak kan timi zawtnak fahnak um ti lomi a dong lomi siangpahrang uknak lawmhnak daihnak khat ni ah khan direct kan luh ding ah kan i tim. Sihmanhsehlaw kha ni ah khan cucu an au nain cawn ni thum ni ah an van tlaih tikah cun a kan khamh lomi pa cu vailam cungah that ko vailam cungah that ko mah pa kha that ko vanram ah khan kan chuah kan chuah piak tiah an rak ti ṭhannak kha a si. I hika zawn ah Gethsemane dum ah ka rak chim cang bantuk khan thla a rak cam lio ah khan a thlen kan ti kha ti bantuk in a tla ee. A celh hrimhrim ve lo. Voi thum tiang thla a cam ti kha. Voi thum tiang thla a cam. Luka nih a ṭialnak lam bang ahcun ka thi ko rua lai ee, ka celh hrimhrim lo ee, zei ruang he nan kei zulh tak ee tiah a ti hna ti. Matthai tu nih cun ziah nan kei zulh tak lengmang ee, nan ka hngak kho lo maw? Ziah tukforhnak chung nan luh sual nakhnga lo ding caah thla cam tiah kan ti hna lo maw tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih hin misual mi nangmah le keimah kan sual man vialte van phurh dih ding mi le nangmah le keimah sual man thi ding mi kan sinak tu sivai hang din ding hi Jesuh nih minung sinah a rak ti tuk ve. Cu ruang ka pa hi ha hi a si khawh cun ka ṭhial piak ko. A cam ṭhan ka pa a si khawh ahcun nangmah duhnak bak a si a si ahcun sorry na hi khai hi ka ṭhial piak hram ko ti kan nawl sihmanhsehlaw nangmah duhnak tu si ko seh tiah. A voi thumnak a cam ahcun a cat ti lo thlen pi paih dih cang. Aw atu hi a caan a phan cang ee. Ka pa nangmah nawl si ko seh. Pa Pathian nih zeitindah ti kha Ka fapa, nangmah cu misual mi hna khamtu dingah le sual man thih hnga dingmi thih dingah vawlei ah ka nawlngeihnak na rak la i cucaah cun hi hla hi sual man thihnak sivai tur hi na din lo si ahcun hi ka thinhunnak tur sivai khai hi vawlei ah ka toih lai i nangmah le keimah muisam keng in kan sermi hna nunnak thawk kan pekmi hna zungzal tlongleng ding ding kan sermi hna minung vialte hi cu sual man thihnak nih an thi ti lai i zungzal kan i ṭhen lai i annih cu zungzal mi tlongleng ram ah an kal ko lai a ti tikah Jesuh Khrih nih aw ka pa nangmah nawl si ko seh. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah kan luatnak ding caah hin nangmah le keimah khamh kan sinak ding caah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a tuahmi hi a din te lo. A temtuarnak hi a din te lo. A thinlung vialte a kekkuai dih, a lungphu a cat bik ruangah khan a thi kha thlen bantuk in a rak tla. Cutuk cun a temtuar. Pathian fadawt a si. Pathian fapa neih chun fangkhat te a si. Good Friday kan rak timi kha a ṭhami na ngan ni tiah kan rak timi kha Mary caah zeitluk in dah ngaihchiat ni a si lai. Jesuh Khrih le a zultu hna le a unau hna le a hawikom hna caah zeitluk dah ngaihchia rak si lai. Hringtu a nu caah zeitluk dah a fah lai. Khat tluk in an tuk an hrem. Fahnak a tuar. A lu in a ke tiang thisen he. A mit hmanh au kho lo dal tla an kai. Thihnak a tuar. Kha vialte kha vancungmi nih Mary khan rak chawnh cu. Mary Thiang Thlarau nau na pawi lai i fapa na hrin lai, a min ah Jesuh na sak lai, a mi hna kha an sualnak chung a khamh lai tiah an rak ti lio ah khan Mary sinah khan vancungmi nih an rak chimh dih cang ti si. Hi na fapa cu misual min ah khamhtu ding a si lai caah Rom ralkap nih an hrem lai, an tuk lai, zan khuadei chun nitlak ti lo lo rawl lo an um lai. Cu hnu ah vailam ah an dah lai i hling cun an chimh te lai. Cuticun a mi hna sual ah khamh te dingmi fapa nangmah nih na hrin lai. Aw, a si maw? A poi lo. Keimah cu Pathian sal pei ka si ko cu. Amah Bawipa nawl si ko seh ti. Hallelujah. Mary nih hin mu Jesuh a rak poi lo ah khan Jesuh a temtuar te lai dingmi le a thi te lai dingmi le a thawh ṭhan te lai dingmi vancung in dawh an rak chimh dih cu. An rak chimh dih ko bu ah khan cu ngaihchiatnak cu mitthli tlaknak cu harsatnak cu ton te ding zongah khan kei cu a salnu pei ka si ko cu Bawipa duhnak bang si ko seh a ti. Hallelujah. Dawtmi nunnak hna Khrihfa lam hi pangpar phahmi lam a si lo. Zumtu lam hi lamka pi kal si lo. Matthai chung cawnpiak kha lampi tiah lamcho ah lunglak le hling lak ah kalmi kan si. Nannih cu canghngia run lak ah thlahmi tuufa bantuk nan si. Tukawng zong a tel tupi zong tu tu a pi zong a tel tuufa bantuk nan si. Nanmah te nan i khamh kho lai lo, nanmah te nan i kilkawi kho lai lo. Keimah lo in cun nan nung kho lai lo ti hi a kan cawnpiak lengmang. Cucaah cu Khrihfa kan sinak ah mah le thluachuah kan hmu te lai, inn nganpi kan nei te lai, motor kan nei te lai, tangka tampi kan nei te lai, kan rian a ṭha te lai timi ruahchannak he Pathian hin na zumh i Bawipa le ka na hlan i cu ruangah rawl ul sual si ahcun a poi tuk lai. Cucaah le kan khamnak Mary sinah vancung in an rak chim ciami le amah Jesuh hrimhrim a temtuarnak le Moses nih a rak ṭialmi cauk chungah Salm cauk chungah kan relmi vialte profet hna nih an rak ṭialmi vialte Jesuh a temtuarnak hi a fawite hrimhrim a si. Kha zohhmanh kan Bawipa Jesuh Khrih kha van nek kan ta law hika hin kan van zoh cang lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha Gethsemane dum ah an rak tlaih i an rak tlaih le cangka te kha an kalpi kha a pakhatnak bik Kaifas zung kan timi Judah ram Jerusalem khua vialte lakah Galilee peng le hika Judah peng uktu Kaifas sinah khin an rak kalpi. Kaifas inn a zung an kalpi. Cuka ah cun ti tlangbawi hna le phungbia cawnpiaktu saya hna le nawlngeitu vialte upa vialte kha an rak i pum dih khi khika hmun ah khin kha Judah Iskariot nih cun a sual cang ko na kan pek hna lai i nan sinah kan rak ratpi lai a rak ti cang caah khan a umnak kha Judah Iskariot nih a rak chimh cang hna caah khan Gethsemane dum ah an va tlaih. An rak tlaih chungah khan an rak kholhpi te lai timi thah ding ah khan Kaifas inn zung ah khan Judah mi vialte kha an rak khan cang. Hosanna, Hosanna, atu kan khamh ko rak timi vialte kha khaka hmun ah khan Jesuh Khrih a bia ceih ding le thah ding ah an rak khan. I mah ahcun zeitindah an ti? Tlangbawi lian vialte hna le inntual khat cun an rak ṭhu hna i a ti. Upa pawl nih cun biaceihtu pawl vialte hna cun amah kha thah khawhnak ding caah khan lam an kawlpiak lengmang i thah ding ah bia an ceih lengmang i sihmanhsehlaw an dihlak in Matthai 26 a me 50 le pakua na rel cun sihmanhsehlaw cu biakinn uktu hna sinah seh tlangbawi sinah seh upa vialte hna Kaifas le a tlangpi vialte hna nih khan Jesuh cu thah ding ah khan a sualnak an kawl lengmang i biaceihtu bawi pawl hmanh nih khan a sualnak kha an hmu lo ee. Lihchimmi tete kha auh lengmang hna hmanh in a sualnak kha pakhat hmanh hmu lo ee. Kan Pathian nih thangṭhat si ko seh. Amah cu sualnak zeihmanh a tuah lomi pei si cu. Sualnak pakhat te hmanh sual in thlarau in hrinmi Pathian zakhat ah zakhat Pathian zakhat ah zakhat minung a si. Cucaah minung nih a sualnak an kawl an hmu kho lo. Kha lio ah khan Peter nih khan a thli tein a rak zulh i ka bawipa hi Kaifa cu ka bia an ceih cang va si kaw thil umtu ning zeidah a lawh hnga, zeitindah an cawlcangh an chut ning ning si dah ti kha Peter nih a thli tein a va zulh. Zan khuadei te a sual an kawl tiah tuci nih bia an ceih, tlangbawi nih bia an ceih, biakinn cawngtu ralkap nih bia an ceih, Israel mi hruaitu, Judah mi hruaitu hna nih bia an ceih. Cu chung vialte cu zan khuadei. Peter cu an sinah a va kal ve, va ṭhu ve tikah minu te nih, "E, mah pa hi Jesuh zultu si ve," an ti. Peter nih, "Ah, ka fanu ka thei lo, ka hngalh mi si lo," a ti. Tlawmpal um ṭhan i khatlei a va kal ṭhan tikah cuka hmun ah a um vemi pa pakhat nih a ti, "Ah, hi pa hi Jesuh zultu mi si, keimah nih ka hmuhmi si ko," a ti. "Ah, na chimmi cu zeihmanh ruah ka hngal lo eh, Jesuh he thei ding ka thei lo." Khatlei ah vai ṭhuan ṭhan i cuka ah cun zeitin a techia tuk cangmi pa a si. Eh, hi pa hi Jesuh zultu bak a si. Galilee mi a si, na cawi hrimhrim kan theih. Peter na zeiti na chimmi ruah ka hngal lo. A ka theih balmi zong a si lo ti. Mah bak ahcun khua a hong ceu ar hong khuang i ti si lo maw? Ar hong khua hong ceu ar hong khuang i Peter ar a khuan lai voi thumnak a hlawt lai timi kha Peter thinlung chung a chuak. Gethsemane dum ah an tlaih lio kan si cu. Kha kei cu mi fapa cu misual mi hna kut chungah pek a si cang lai i tuukhal nih a turun a thih tak hna bantukin tuukhal vial tuu vialte na ṭhenṭhen ding te lai a ti lo khan Peter zei ti ka bawipa cu bantuk thil cu tlung hmanh selaw kei cu na thihnak ka thi lai, na nunnak ka nung lai a rak ti ah khan Jesuh nih Peter ar voi khat a khuan dan a voi thum ta khuan ve a rak timi kha si. Asinain tlangbawipa na khaw cu cat a tuk ta nan ve. Jesuh nih na nang kha a chungah seh a ti i tlangbawipa na tuah dong. Cu tikah zan khuadei te Jesuh cu bia an ceih lio khan Peter na cun a khel ve lengmang i khua a hong ceu bak ve, a rak khong bak ve, voi thum a hlawtmi kha hmuh tikah Matthai chung kan hmuh tikah cun ngaihchia ngai in Peter cu a kal i a ṭap ee a ti, a lung a fiang. Sihmanhsehlaw Luka nih ṭialmi cu ar hong khua in Jesuh nih na ka hlawt lai timi kha kan theih bak khan a lungfak tuk, a ngaihchia tuk i thangpi in a ṭap a ti. Fak piin au i a ṭap a ti. Dawtmi u le nau hna, Jesuh dawtnak theih ah hin mu, Khrih khamhnak chung i van luh ah hin mu, hi khamh lawmhnak hnangam daihnak hi aupi lo awk ṭha lo. Ṭhutpi awk ṭha bak lo. Pathian dawtnak, Pathian rianngeinak, kan sual ngeihnak vialte mitthlam a van cuan i sual ngaihchih in Khrih khamhnak kan cohlan ah hin mu, ṭhut awk a ṭha ti lo. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, ka fale hna thazaang pek kan duh hna. Khrih khamh lawmhnak hi na nei maw? Na neih sual lo sual i crusade camping men i a laam sawhsawhmi, ai hawk sawhmi na si ahcun na chungah Khrih khamhnak cerhti a put rih lo tinak a si. Kei zeiruangah ka ṭhutpi kho lo, ka rak i lawm tuk cu. Khrih khamhnak thawngṭha theih i misual kan sinak vialte ngaihthiam kan si. Cu thisen ṭhawnnak nih kan sualnak vialte a kan ngaihthiam dih i a thihnak thawng nunnak kan hmuhmi hi fale na ṭhutpi khawh sawh si. Zarhpini hna i ṭang za sual i pa mi tampi Khrihfa tampi kan um. Ne na Khrihfa a leng tampi kan kha kan bia kan kan sau sual kha ro Judah Galilee peng hruaitu vialte hna nih khan Sorry, Judah kan hruaitu vialte hna nih upa hna nih khan Jesuh a sualnak an kawl an hmu kho lo. Cu tikah zeidah a kal ṭhan ti cun zingka te ah khan Judah upa hna nih khan anmah le kam i a sualnak an hmuh lo tikah khan Judah cu Rom le tuk caah Rom uktu bawipa Pilat sinah an va pek. Pilat nih Rom upadi ning in a bia ceih seh law Pilat nih hin hi pa hi luat loin that seh. Cuah kan ti cun Rom cu a kan uktu si caah kanmah Judah mi upa hruaitu hna kan nawl cu an ngaih ko lai tiah an ti. An ti zingka khua a hung dei bak khan Pilat sinah an kalpi. Pilat sinah an kalpi ah khan a rak zuartu pa Judah Iskariot nih khan ee a sual lomi pa thi ka chuahter cang mu. Kei ka ruahnak ahcun Kaifat nih bia a ceih lai i Kaifat nih bia a kawl lai i a sualnak a hmuh lo cun an thah te ko lai tiah pei ka rak ruah. Asinain atu hin tangka 30 ka rak lakmi hi a sual lomi pa thi ka chuah si. Rom cozah sin a phak ahcun ka bawipa hi a luat ti lo ti kha Judah Iskariot nih a theih. Mah ruangah Judah Iskariot nih a tangka 30 kha ai put i Judah mi tlangbawi sinah Kaifat inn ah cun a va kal i a va pek hna. Zeitindah na ti? Na duh le na tangka cu na duh ko vai tuah. Kanmah he zeihmanh kan i pehtlai ti lo. Judah Iskariot cu a va kal i lamkaltu ah khan zeitindah ti kha a va kal i lo thisen lo timi lo lo ah khan a va kal i cuka ah cun a vai awk i a tla i kek viar in a thi ti si lo mei? Ah, kha lamkaltu chungah kan cu kha Judah Iskariot cu mah tikhan a nunnak a dih kan ca kan kal ta lai. Mah ahcun Jesuh Khrih kha Kaifas nih a sual lo ti kha a hmuh tikah Bible sin an kalpi i a kalpi lio bak khan Judah Iskariot nih a sual lo ti kha tehte khan te. Mu cu cu Bible sin an van phanh bak ah khan Bible nupi nih Bible kha bia cah ve. Kha Kha pa kha Nazareth mipa kha na sinah na rak timi pa kha a sual lomi a si. Pathian fapa a si kha na kut par tawng rak tawng hlah tiah vancungmi nih zanzan ah kamah an ka chim ee tiah. Zohhmanh Kaifas sinin Pilat sinah Rom zung ah an kalpi ṭhan. An kalpi lampi ah amah a zuartu pa Judah Iskariot nih a sual lomi pa a ti. Pahnih, Kaifas zong nih a sual lo ti, Judah Iskariot nih a sual lo ti, atu Pilat nupi zong nih a sual lo. Kha pa kha Pathian fapa a si, na kut pa dawr ah tong hlah ti pathum lai. Pilat nih cun bia kha a ceih lengmang i ti. Hi Jesuh hi keimah hi siangpahrang ka si ah kan ti, Caesar sinah tangka pe ti hlah u. Keimah hi Judah siangpahrang ka si, keimah sinah ka pe u tiah a kan ti. Mah ca cun hi pa hi na thah lo si ahcun Rom uknak na reng na chut na kan chuttu pa ding a si tiah Bible sinah khan an va zuar. An va zuar tikah Pilate nih khan Judah siangpahrang cu na song maw ti. Na chim bang ka si ko. Ah, hi pa hi a sualnak ka hmu lo. Mah ta cun a rak chuahkehnak Galilee peng uktu, Nazareth khua peng uktu Herod sinah hei kalpi tuah. Kha Pilate zong na sualnak ka hmu lo ti tikah Herod sinah hei kal. An kal i kha Pilate Herod sinah cun an va phan ṭhan. Cu Herod zong nih cun zeitin kha ah hi pa hi a sualnak ka hmu lo a ri. Jesuh nih cun na chim bantuk ka si ko tiah a ti kha. Khuaruahhar thil kha tuah seh ti kha duh. Maw mizaw a damter mi te hna, mithi a thawhter mi te hna, thil tampi khuaruahhar tuah ti kha kai Herod nih tuah seh ti kha duh. Pathian fa na taktak na si ahcun, Messiah na si ahcun khuaruahhar ka langhter. Judah mi nih khuaruahhar thil an hmuh lawnglawng ah Pathian an rak zumh cu, Messiah an rak zumh cu. Nihin ni ah Khrihfa tampi nih khuaruahhar thil hmuh lawnglawng ah Pathian an zumh ai timi tampi kan um. Khuaruahhar thil miracle tuahmi lawnglawng kha Pathian nih a hmanmi hna, Pathian nih a thlahmi hna a ruatmi zumtu tampi kan um cang. Matthai 24 hme 24 cu fiang tein a ṭial. Ka rat lai nak ni ahcun prophet deu, lamkaltu deu an chuak lai i khuaruahhar thil lianngan a lianngan tukmi khuaruahhar thil kan tuah pek hna lai. Timote kuat a lian 4 4 chungah annih cu khuachia cawnpiak chungah ummi cu li in a kalmi an si kha. Cucaah cu cu nan lusualnak ah nan nan ral lai. Herod sinah khan khuaruah zeihmanh tuah ti lo. Dai tein um i dai tein um i keimah cu na chim bantuk ka si ko cu si. Cucaah cun Pilate sinah a kan kuat khan a tawinak ka chim cu Pilate sinah kha Pilate nih Herod sinah a kuat i Herod nih Pilate sinah a kan kuat khan. Pilate nih timi cu hi pa hi a sual a sual te nan ti i Kaifa zong nih bia a ceih i a sual lo a ti. Keimah zong na sualnak ka hmu lo. Cun atu Herod zong nih a sualnak a hmu lo i ka sinah a van kir ti kha ti a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi Messiah nan timi a sualnak um lo caah a ti. Pilate nih Jesuh luatnak ding ah thil pathum tuah khan. A pakhatnak a timi cu Judah nan phung bantukin Palm Sunday ah sorry hi pei ah Minung pakhat kha thlahpiak lengmang a si. Minung pakhat ka thlahpiak lengmang a si caah khan Barnabas hi ka thah lai i misual pa, damiah lainawng pa, mitlaihhleng pa hi ka thah lai i tapung pa ka thah lai i cun Jesuh Khrih kan thlah kan ta lai tiah an duh lo Israel nih an Barnabas tu kha kan thlahpiak Jesuh tu kha a sualnak na hmu lo zong Amah ti lo theih tikah Rom upadi ning in aa zuam ṭhan. Rom upadi cu a si cingdan voi 30 tuk a si. Rom upadi ning in voi 30 ka tuk lai ka thlah lai ti voi 30 ka tukter hna an thlah duh ve. Cati si ahcun Judah he Rom he upadi ning in hremnak fakpi kan pek lai a ti. Jesuh Khrih the Passion of Christ a hremnak lam thil cang hna. Kha tluk fak nan hrem, kha tluk fak a temtuar, a thisen dihlak a chuak dih, a taktak ko si a taktak bantuk a si. Mah ruang khan kha e pa kha editor pa kan ti lai cu mah the Passion of Christ a tuahtu pa video a tuahtu pa kha an Rom cozah nih tazan cuai. Jesuh Khrih hi mah tluk fak in kan rak hrem lo. Hi tluk fak in hremnak ah bicycle zuk sin a chuahmi hi Rom cozah nih kan nihsawhmi a si tiah an rak ti. Rom cozah nih kha pa kha tazan an cuai. Asinain Bible tuanbia zoh tikah mah nak hmanh a fak lo. Mah lio an tuknak kha cu sophavun sawsawn an tuk. Jesuh Khrih an rak tuknak hi sophavun ah thlalang khi an rak tenh le cu thlalang an rak tuk cu voi 30 lo voi 30. Cu tluk fahnak hremnak a rak tuar i cu pathum tiang in a ti hna zong an hmu lo i that ko that ko. Pilate nih cun Cati si nih ahcun hi pa sualnak hin kei zeihmanh kai pehtlai ti lo caah a thiah phun ai tuar i an sinah a pek hna. Zoh hmanh u, vailam cung an tah, vailam cung an tah lio ah khan Jesuh nih zeitindah thla a cam kha? Ka pa hi mi hna zei kan tuah ti an hngal lo. Ka pa an sualnak ngaithiam ko hna. Hallelujah. Amah a thattu Rom ralkap caah thlacam piak hna. Amah hngal lo ni fatin te, amah duhnak hngal lo ni fatin te sual man ṭhi ding kan si ti ai hngal lomi kan dihlak ca thla kan cam. Cu thlacamnak te cu a pawng a ummi mifir pa nih a rak theih. Cu thlacamnak te cu a pawng ummi mifir pa nih a rak theih. Pakhat pa nih cun ai thawh i, Ya cati si ahcun Messiah na si i Pathian Fapa ka si ko na ti i nangmah cu mi khamhtu Messiah na si ahcun nangmah zong kha van i khamh law kanmah zong kan khamh ve na tiah a rak ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih bia kaa khat hmanh zong a let lo i a zoh zong kha a rak zoh lo. Sihmanhsehlaw ka pa hi mi nan zei kan tuah cu an hngal lo, an sualnak ngaithiam hna timi thlacamnak te a rak theimi pa voikhat hmanh aa pum bal lomi, voikhat hmanh thla zong a cam bal lomi, voikhat hmanh biakinn zong a lam zong a panh bal lomi, tipil zong ing bal lomi pa mifir pa nih ka kawi Ziah nangmah le keimah cu mifir dingmi kan si hi, lainawng kan si hi, tapung kan si hi, kan thihmi hi Rom ralkap dah kan hremmi hi kan i tlak lo maw? Ziah Pathian zong na ṭih lo maw? Ziah mipi pa zong na ṭih hna lo maw? Tiah a si e. Cu hnu ah Jesuh sinah khan ka pa zei kan tuah tian hngal lo tiah thla a cam piak mi ka pa siangpahrang na rat tikah kei zong ka philh te hlah ti ka khat lo ci. Jesuh nih a leh colh i ka fapa nihin ni thawk in keimah sinah paradis na ding cang ti. Hallelujah. Cucu khamhnak a lianngannak a si. Theihnak a rak Cu mifir pa te nih cun oh kei cu misual ka si. Kei cu thi ding ai tlakmi ka si. Kei cu luat ding hrimhrim ka si lo. Hi thihnak he aa tlakmi ka si. Amah tu pei sualnak vialte a phur i hi tluk in an hrem an tuk an thah bu hin aw ka pa an sualnak ngaithiamnak tiah kan ca thla cam hi hi pa hi a sual lomi pa a si a ti kha a hngalh tikah amah lila nih tehte khan khan tehte minung paruk an chuak cang paruk an chuak cang kha a donghnak bik ah zeidah chuak ṭhan kan ti si ahcun Khat khan vailam cungah cun an van tah i zanlei suimilam pathum hrawngah ka pa ka kut chungah ka thlarau cu kan pek ee a ti i a lu ai khur nih a cat ee. It is finished a dih cang tiah a ti. Mah bak ah khan ka pa ka thlarau cu na kut chungah kan pek rian na ka fialmi vialte cu ka lim cang a dih cang ee a ti. A lu ai khur nih a cat ee a van ti bak ah khan Khua vialte a mui dih. Nika an ceu ti lo. Van in ruahpi a sur ṭek a thla. Li ai nin vawlei an kak i vawlei ah voikhat hmanh a chuak bal lomi lianhnimnak le ṭihnung tukmi thil a chuak kha ralkap pa nih a hmuh tikah hi pa hi a sual lomi pa a si. Hi pa hi Pathian fapa a si ko ee tiah a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ralkap bawipa mah ka hmun ah khan a hrin ṭhan. Ralkap bawipa kha mah ka hmun ah khan Khrih dawtnak a Aw hi pa hi misual lo a si Pathian fapa a si dawtnu le nau hna Jesuh Khrih vailam cung rak thi lio khan sermi thil vialte hna nan rak tum nika hna nan rak ceu lo Van ruahpi a rak sur, vawlei ah nazi pathum chung khurmui a rak tlung i Jerusalem khua le tlawmpal ah an rak vuimi hna zumtu mi cheukhat an rak tho e ti tiang Matthai nih cun a ṭial. Sihmanhsehlaw dang Baibal le cakuat ah kan hmuh ti lo caah hi hna pawl hi an thawh tak lo thawh tak lo timi tehte kha um lo. Kha ka chim duhmi cu cuticun Jesuh Khrih cu vailam cungah a nunnak a dih tikah a timi cu a thawh ṭhan zing an ti khan Moses cauk nih a rak ṭialmi, Salm cauk nih a rak ṭialmi, Profet vialte nih an ṭialmi cu a tlin awk a si hnga lo maw tiah Jesuh nih a rak timi hna a si. Cucaah tu na ka rak rel khan kan Bawipa Jesuh Khrih cu nangmah le keimah sual man thi dingmi kan sinak le hi vawlei chan ṭhalo chung hin kan luat khawhnak hnga ding caah Pa duhnak zulh in kan sual ruangah a nunnak ai pe. Hallelujah. Kanmah caah a nunnak a pekmi a si. Rom ralkap nih vailam cung an thahmi si lo. Pathian a si caah thi khomi si lo. Peter nih tlangbawi pa na khua rak tuk lio kha zeitindah rak ti? Atu hin ka nunnak hi ka pek sian ca ka pa nih a ka dawt cu ti. Ka nunnak hi keimah nih ka ukmi si, ka duh le ka pek ko, ka duh le ka pek lo ko. Ka nunnak hi ka pek sian lo ka pa nih a ka dawtnak cu a si. Mah ka cun na vainam kha chungah khum zohhmanh atu ah hin ka nunnak hi pek ka sian lo si cun van ralkap ka um hna lai i meirang leng thong tampi an rak ra lai i hi Rom cozah ralkap vialte an thah khawh ko hna lo ti. Cucaah cun ka nunnak ka pek ka siannak cu ka pa nih a ka dawt caah ka pa nih a ka fialmi rian ṭuan ding a si ruangah a si. Hallelujah. Cu rian cu zeidah a si? Nangmah le keimah sual man thi dingmi kan ca thih piak dingah khan a si. Cucaah vailam cungah Jesuh Khrih nih kan sualnak vialte a van phurh dih i sual man thi dingmi Adam sual ruangah mi sual nangmah le keimah kan sualnak kha Pathian Jesuh cungah a kan khinh tikah am zoh duh ti lo. Cu lo ka pa ka pa zei ruangah na ka kaltak ti aunak a si. Kha cucaah na Hebrew chung zeitindah kan hmuh? Efesa chung zeitindah kan hmuh kan rak rel cang bantuk khan van le vawlei ser hlan in Khrih chungah nangmah le keimah cu thim cangmi kan si. Hallelujah. Nihin ni ah a luan cia kum thong hi lio Jesuh Khrih nih rak kan thim cang nak le van le vawlei ser hlan in kan nu kan pa kan pi kan pu chungah kan rak siam hlan in kan ci te kan rak lio khan kan nih cu Khrih chungah rak thimmi kan rak si cang. Dawtmi u le nau hna, nangmah le keimah kan din kan fel kan ṭhatnak ai tel lo hi. Kan tuahsernak pa hmanh ai tel lo hi. A rak kan thim cangnak cu zumhnak lawng co khawh a si a ti. Cucaah kan sualnak vialte cu a thisen in a kan thenhpiak dih cang i a kan ngaihthiam dih cang. Cucu phun hnih si ko mu. Cucaah sual man thi ding kan sinak cu a kan thihpiak i kan sualnak vialte ruangah hell ram ah khen dingmi meisa lakah paih dingmi kan rak sinak vialte cu a thisen in a kan ṭhawnter dih cang caah Pathian hmaiah a ding a thiang a felmi kan sinak cu Khrih thisen ṭhawnnak thawng lawng a si. Hallelujah! Cu thisen ṭhawnnak cu cu tuufano thisen cu nangmah le keimah sual thiannak a si. Hallelujah! Kan tuah ciami sualnak, kan tuah cuahmahmi sualnak, kan tuah te laimi sualnak zong hi tuufa thisen ṭhawnnak cu ngaihthiam kan sinak cu nihin ni a pa hmaika ah cu thisen cu i put in kan ca raithawinak tlangbawi ngan a kan ṭuanpiaknak hnga caah a si. A rak rat ti lo caah kan sualnak vialte ngaihthiam kan si kan ti lengmang cu si. Kan sual te lai timi zong ngaihthiam kan si cang caah zeitindah kan um lai? Amah cu lunglawm in kutthlir in hallelujah Bawipa thangṭhat ding kan si ko lo maw? Hla sa ding kan si ko lo maw? Nifate kan nunnak ah Bawipa ṭhatnak ah kan chim lengmang ding si ko lo maw? Kan Khrihfabu zong kan chim tawn, si lo maw? Bawipa a ṭha keimah ca, Bawipa a ṭha kan chungkhar ca, Bawipa a ṭha kan Khrihfabu ca kan ti tawn si lo maw? A ṭha tuk, a ṭha tuk a fale hna. Mah nak in ṭha deuh ni seh ti ka duhmi cu Bawipa ca hin ṭha ve tu hna usih. Bawipa lawng kanmah ca lawng ṭhatter hna hlah usih. Kan chungkhar ca lawng ṭhatter hna hlah usih. Kan fellowship ca lawng ṭhatter hna hlah usih. Amah ca lawng ṭha ve cang hna usih. Kan neih tawk te pe ve hna usih. A Bawipa thangṭhat ah kan kan pe hmang hna usih. Kan nunnak kan ṭhawnnak hmang hna usih. Kan chawva kal seh. Kan thlacamnak kan ca Bawipa ca hmang ve hna usih. Bawipa ca thil ṭha tuah zuam ve hna usih. Hebrew ngan pakua 22 chung zeitin sualnak hi thisen luat lawnglawng ngaihthiam khawh a si ti. Hallelujah. Cu tla cun cu thisen tu fano thisen a ṭhawnnak cu nangmah le keimah kan sualnak lawng si lo. Johan kuat khat a ngan pakhat pahnih pasarih pariat pakua na rel cun kanmah sualnak lawng si lo. Vawlei cung mi vialte an sualnak phuntling zong ngaihthiam ti. Hallelujah. Kuva khaimi zong ngaihthiam nan si. Zu dingmi zong ngaihthiam nan si. A firmi zong ngaihthiam kan si. Lainawng pa zong ngaihthiam a si. Pathian vel chungah zei bantuk misual sualnak phuntling a tuahmi kan tlung dih. Hallelujah. Amah belte Pathian vel cu kan sualnak na a ngan deuh ko ka tiah in sualnak cu kan tuah ṭhan lengmang lai maw? Tuah nai sai ti hlah. Cu sual ahcun pei vailam tuah Khrih kan thih cang cu. Hi kan kut hi kuva in a kum pawng khainak zudinnak sual tuahnak ah vailam khan cangmi si ti dawtmi ka fale hna kan fiang maw? Cucu thisen ṭhawnnak a si. Cucu vailamtah ṭhawnnak a si. Cucaah Hebrew ah pakha me hlei in ke voikhat raithawinak nih sual thianpiak mi hna cu zungzal ca in rel piak an si ti. Zungzal ca rel piak an si. Zeitik tiang zungzal nunnak chungah a kan hlan chung vialte hi kan ca rel piak kan si. Kan ca rel piak kan si. Cucaah donghnak ti a chim duhmi cu Salm number 103 a me pakhat panga chung zei kan te maw ka nunnak Bawipa ka thangṭhat tuah. Ka sining dihlak a min thiang ka thangṭhat tuah. Ka zawtnak vialte kha ka damter i thihnak mui chungin leidip ah a ka cawisan an ti. Hallelujah. Cu vialte a rak kan dawtu, a rak kan tuahpiaktu kan Pathian a si. Cu vialte cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a temtuarnak le a harsatnak vialte ruah tikah cucu Pa duhnak cu le nunnak a rak pek i van le vawlei ser hlan nangmah le keimah rak kan thimnak a si. Ziah a sual lomi pa cu Kaifas zong nih sualnak hmuh ṭung lo, a zuartu lila Judah Iskariot zong nih sualnak hmuh ṭung lo, Pilate zong nih sualnak hmuh ṭung lo, Pilate nupi zong nih sualnak a hmuh ṭung lo. Herod lila zong nih a chuah lio ah tha rak timtu Herod siangpahrang pai a fapa lila zong nih a sualnak a hmuh ṭung lo. Vailam cungah ziah mifir zong nih a sualnak a hmuh ṭung lo. A thattu ralkap zong nih a sualnak a hmuh ṭung lo mi pa cu zei ruang dah vailam cung a thi hnga, an thah hnga kan ti si cun a thi lo, an that lo. Nangmah le keimah sualnak, sual man thihnak in luat kan luat khawhnak hnga ding caah le kan sualnak vialte ngaihthiam kan si khawhnak hnga ding caah Pa duhnak cun a nunnak ai pekmi tu a si. Hallelujah! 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 Kan Pathian nih thangṭhat si ko seh. Cucaah ka fale hna, nangmah le keimah ca kan Bawipa Jesuh Khrih a nunnak a pek cang. Nangmah le keimah sualnak thi ding a si. Cucaah tuzing caan ah kan hman lai dingmi a thi le sa, a taksa hi kan caah sunglawi tukmi a si. Ka rak chim cang nak kha Bawipa Jesuh Khrih nih keimah philh lonak ding caan nan hman lai ti zeidah kan philh lai lo ka rak ti kha nan philh cang maw? Van sunparnak kaltak in vawlei ah a rak ratnak kong kha zeitik hmanh ah nan rak philh lai lo. A pahnihnak, vawlei ah nangmah le keimah kan sualnak ruangah atu ka chim lengmang mi vailam cungah a nunnak a peknak kong le a thawhṭhannak kong le a thisen ṭhawnnak le kan ca tlangbawi rian a ṭuan zungzalnak kong kha zeitik hmanh ah na rak philh lai lo te. A donghnak bik ahcun Jesuh Khrih hi siangpahrang na ra ṭhan te lai tikah na van philh lai lo. Fale hna, Jesuh Khrih siangpahrang rak ra ṭhan lai. Atu bantuk in si lai lo. Sunparnak kaltak in, cawtum bantukin, sal bantukin midang rian ṭuan piak ding a si ti lai lo. Biaceihtu siangpahrang a rak ra cang lai. Bawi le lianngan sunparnak in a rak ra cang lai. Nihin dawtu le nau hna, na chungah Thiang Thlarau um lo ahcun tuufa thisen ṭhawnnak in na sualnak thil na si rih lo cun kan Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah na tong ngam lai lo. Na tong ngam lai lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih chim lo. Palik san nih nan hmuh man ah nan ṭih hna si lo maw? Malaysia palik san nih kan ṭih hna si lo maw? Van le vawlei siangpahrang ngan bikmi sunparnak a rak rat tikah cun amah mi si lomi le a tuufa si lomi hna le amah mi Khrihfa si lomi zumtu taktak a si lomi hna amah thlarau nunnak a nei lomi hna cun an ṭih tuk lai le zong an lai. Zei ruangah a cer pei cang lai cu, a ceu pei cio cang lai cu. Cucaah nihin kan caan ṭha mi si. Nihin te hi nangmah le keimah ca khamnak kan hmuh khawh nakhnga cu zungzal mitcaw hell ram chuah luatmi kan si cang nak le sual man thi ti lo dingmi kan sinak thawngṭha hi tuzing caan ah nan sinah chim ka duhmi si. Cu thisen ṭhawnnak thawngin kan sualnak vialte ngaihthiam kan si cang, a thihnak thawngin nang le kei cu luattermi kan si cang. Cucaah hi Bawipa caan kan hman fate, thi le sa kan hman fate, Jesuh Khrih nih a kan khamnak, a kan tlanhnak thawngṭha kan phuan lai, kan chim lai, a sinah lamnak bia kan chim lai, having sharing, midang sinah peknak in hmurka rian kan ṭuan lai. Cucun kan si giving sharing, pekchanhnak in rian kan ṭuan hna lai. Tu zong mission rianṭuannak ah pekchanhnak kan rak ngei te hna ti kha kan chairman nih a kan thanh-piak cangmi a si caah a kan dihlak timhtuahnak kan nei hna lai. Tuzing caan ah a thawngṭha a bia kan phuan khawhmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Bawipa caan timhtuahnak kan rak nei hna lai i hruaitu nih khan hla kha na rak kan hla pahnih na rak kan thim piak lai i ZBC 136 kha Bawipa zan i sermon lio he kan hmang hna lai i cun mission thawhlawm khon tikah khan 135 si ko lo maw, a rawk thawhlawm khon kha 175 ma 275 ma kha kan sa te lai maw i Bawipa zan i timhtuahnak ah ka hin Pastor Thawng Tha Peng le Pastor Van Ceu nih an rak ka bawmh lai. Bawi Khrih min kan sawm hna. Misur an rak kan phot tikah an caan sawm kan sa te lai maw? Zanriah an ei lio ahcun Jesuh nih khan changreu kha a lak i thla a cam dih in a cheu i a zultu kha a pek hna. I lak u law ei u, hihi ka pum a si, tiah a ti. Cun changthai kha a lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim dih in annih cu a pek hna i, Nan dihlak in ding u, hihi ka thi a si. Biakamnak fehternak thisen sual ngaihthiamnak ca i mi tampi ca ka thletmi cu a si. Hihi kan chimh hna, ka Pa pennak chungah nanmah he a thar in kan timhṭi ṭhan hlan tiang hi mitsurhang hi ka ding ti lai lo, tiah a ti. Cun hla an sa i Olive tlang lei ah khan an kal. Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Zing caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia kan cah tak bantukin hi kan cah khomi a taksa can ah changreu le kan cah thletmi a thisen can ah kan hman laimi misurhang kha Pastor Thawng Thang nih Pathian sinah lawmhnak bia kan chimpiak lai i cu hnu ah thla zara sawm ti kan sa lai i cun chungah cun a rak kan te hna lai. Thla kan cam le Hallelujah, Hallelujah ka Pa, nangmah na kan tawn, na cung kan i lawm. Tuni caan zong Bawipa, nangmah thangṭhatnak sunglawi raithawinak kan pek kho a, na ti kho hi ka hmun in nangmah na bia na kan cah ta bantuk ah Bawipa, na thi na ka sa can ah Bawipa, misual hna sang lio hman ṭhan awk caah kan i timhtuah ṭhan. Baba, na Fapa Jesuh Khrih min in ṭha kan cam ko kan Bawipa Pathian. Amen. Bawi Jesuh thi a chuakmi cu keimah caah a si ti. An simi ka pumsa nih sualnak kha tong hna seh. Khi thi chungah kaan din ahcun lungdai in ka thi lai. Tipil ṭha tein ing cang i Khrih dawtnak a thei cang nain hrelh sualmi asiloah a thle sualmi, tlawttlau sualmi kan um si ahcun nan kut van thil law rianṭuantu nih ka hna kan piak ṭhan hna lai. Nihin ni ah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi kan Bawipa Jesuh Khrist sinin kan hmuhmi a si. Kan Bawipa cu an ruaizan ah khan chang kha a lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim hnuah a cheu i hihi nan ca ka khoimi ka pum a si. I la ko law ei ko, kan lawmhnak ding ah van u tiah a ti. Zanriah khan ei dih hnuah khan thlai kha a lak ṭhan i hihi ka thisen sual ngaihthiamnak ding ca ka thletmi biakam thar sernak ding ca fehternak ding ka thisen a si. La ko law ding ko keimah philh lonak kan hmang zungzal u. Hi hrai nan din i hi chang nan ei fate kan Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhan hlan chung vialte kha a thihnak le a thawhṭhannak le a rat ṭhan lainak kong nan chim a si tiah a kan ti bantukin Zungzal cio kan dihlak thlacamnak in kan hmang hna lai. Kan dihlak thlacamnak kan hman hnuah hika hmun ah Pastor Van Ceu Hmung nih kan mission kawlawm ta siseh, pumpak thlacam a donghnak a hmaan in a kan hman piak ko lai. Kan dihlak in kan piak hna usih. Bawipa na fate timi a sunglawi hngami kan caah na khuaimi na takpum he thisen thianmi sui ngaithiamnak ni ca zungzal sui ngaithiamnak ni ca na thianmi Phan ko su Jesuh na ṭhan cang piak Pathian. Amen. Zeitik hmanh ah a dong lomi Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le daihnak, Thiang Thlarau Pathian nih nifatin te lamhruai cawnpiak umpinak cu zing caan ah Bawipa rak thangṭhat i thangṭhatnak hla a sami, Bawipa bia ai ruahmi, a thawngṭha a ngaimi, Bawipa sinah thla a cammi, a duhnak tete a khangmi hna, ni a thi le sa ai hlawmi fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal in cam cin ko seh.